Pa idu, mujo i suljo u onu zemlju, ne mogu da izgovore, Zimbabva. I sad na sletanju stjuardesa obaveštava, kaže, dragi putnici, jedno obaveštenje, da znate u ovoj zemlji svi boluju od side i tuberkuloze. Mujo razumeo, a suljo nije. Kaže, šta kaže ova stjuardesa? Kaže da možda je samo nešto kašlju.